Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргэммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа тууйаммын алгыстаах санаабын эһиэхэ ыытабын. Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар, ыраахтан-чугастан саха телевидениетин бүгүн сарсыарда холбоон саҥа күн сарсыардатын тэҥэ көрсөр бар дьоммутугар эһиэхэ үтүө саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэ бастыҥын ыытабыт. Саҥа күн биэрии эпииргэ тахсан үлэтин саҕалаата. Бүгүн сэрэдэ күн сарсыарда Роман Алексеев эпииргэ тахсан Саҥарабын-иҥирэбин, этэбин-тыынабын кыаллар табыллар буоллаҕына, сэргэн сэҥээрэн көрсүҥ, саҥа күнү тэҥҥэ саҕалыаххайыҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Бүгүн нэдиэлэ күнэ, сэрэдэ күн, бүгүн атырдьах ыйын иккис күнэ буолар. Саҥа ыйбыт иккис күнүгэр эмиэ биллэн туруруттан үөрүүнэн эрэ салайтаран, сырдык анаанан салайтаран сылдьыаххайыҥ диэн барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн оттон халандаары илэ десантниктар күннэрэ диэн биллэр ВДВ күнэ диэн үгүскүт билэрэ буолуо, онон бука диэн бу күҥҥэ анаан үгүс эҕэрдэлэр кэлэллэрэ буолуо, ону WhatsApp-пытыгар суруйаарыҥ 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Бүгүн сарсыардатын, итиэннэ күнүһүн Саха сиригэр күн-дьыл туруга тугу кэпсиирий, ону көрүөххэ-истиэххэ эһиэхэ анаан биэрэбит. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 11 күнүһүн сүрбэ 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 11 күнүһүн сүрбэ 1, соҕуруу улуустарга сарсыарда 7 күнүһүн сүрбэ 1, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 11 күнүһүн сүрбэ 7, Өлүөнэ алын тардытан сарсыарда 7 күнүһүн сүрбэ 4, Арҕаа улуустарга сарсыарда 11 күнүһүн сүрбэ 7, Халыма Индигиир улуустарыгар температура сарсыарда 10 күнүһүн сүрбэ 1, Дьааҥыга температура сарсыарда 8 күнүһүн сүрбэ 2, Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 14 күнүһүн сүрбэ 2 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 9 градус сылаас, салгын баттааҕын 746 миллиметргэ тэҥ, Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ үс күүһүрэр түгэнигэр 8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 19-21 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бүгүн сарсыарда 6 чааска суруйаллар. Хайдах да күн турдун, тыаллаах, ардахтаах, сииктээх, эйгэбит эрэ эйэлээх буоллун, олох барахсан саамай үтүөтүн, кэрэтин, сырдыгын, ырааһын бүгүн эһиэхэ утары бэлэх уунаргар биһиги баҕарабыт. Саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ уһуктуҥ, күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Барыгытыгар эҕэрдэ, билигин сарсыардааҥҥы сонуннары көрөбүт-истэбит, информационнай улууспа үлэһиттэрэ бэлэмнээн таһаараллар. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы биэриитин көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Сорох судаарыстыбаннай сулууспалаахтарга үлэ муҥутуур сааһын 5 сыл үрдэтиэхтэрэ. Маннык сокуон атырдьах ыйын төрдүс күнүттэн киириэҕэ. Ол курдук маннык уларыйыыны регион сокуону таһаарар органын аппаратыгар салайааччыны солбуйар исписэлиистэргэ сыһыаннаах. Билигин региоҥҥа маннык үлэҕэ муҥутуур саас 65-кэ тэҥнэһэр, онтон саҥа уларыйыыннан 70 саас буолуоҕа. Россия, Кытай уонна Иран визата суох туризмҥа бары дьаһалы түмүктээтэ. Атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн Россияҕа электроннай виза үлэтин саҕалаата. Маны тэҥэ Ираҥҥа уонна Кытайга визата суох туристар бастакы бөлөхтөрө айаннаата. Ол эбэтэр биоһун киһиэхэ диэри туристар бөлөхтөрө ыаллыы сытар дойдуларга визата суох 15 хонук сылдьыахтарын сөп. Дьокуускайга дойду общественнай палататын сообщество форума ыытыллар. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ икки тахса ыалдьыт кэллэ. Программа чэрчитинэн суверенитет, үгэс уонна кыах диэн үс тематическай трек былааннанар. Маны таһынан коммерческайа суох тэрилтэлэри кытта уонна волонтерство эйгэтигэр туспа маастар-класстары ыытыахтара. Форумга дойду сайдыытын кэккэ боппуруоһун, онон гражданскай уопсастыба кыттыһыытын уонна олох хаачыстыбатын үрдэтиини дьүүллэһиэхтэрэ. Маннык тэрээһин бүтүн республика бастыҥ экспердэрин санаатын түмэн, инникитин дьоһуннаах быһаарыныыны ылынарга көмөлөөх буолуоҕа. Жадай судоверфин үлэһиттэригэр 200 миэстэлээх уопсай дьиэ тутуутун бэлэмэ 30 бырыһыана тэҥнэстэ. Эбийиэк тутуута 2022 сылга саҕаламмыта, Ил Дархан сорудаҕынан былаантан хаалыы баар буолан, үлэһит ахсаанын 60 киһиэхэ диэри элбэттилэр. Болдьохтон хаалыыны балаҕан ыйыгар көннөрөр былаан турар, саҥа уопсай быйыл ахсынньыга үлэҕэ киириэҕэ. Сэттэ этээстээх, дьиэҕэ 96 хос оҥоһуллуо, маны тэҥэ быраас хоһо аһыыр сир баар буолуоҕа. Республика 66 оскуолатыгар саҥа үөрэх дьылыгар эбии точка роста арыллыаҕа. Эрдэ 317 киин арыллан, 36 тыһыынчаттан тахса оҕону хабара. Күн бүгүн саҥа арыллаары турар кииннэргэ ремонт үлэтэ барар, саҥа мебель, аныгы оборудование ылаллар. Точка роста үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин бырайыактарынан араас таһымнаах куонкуруска, күрэскэ кыттыахтарын сөп. Көрүөхтэн кэрэ сардаана сибэкки тэтэрэ кыыһарын Хотугу сардааналар фестивальга көрүөххэ сөп. Биологическай ресурсаларга научнай институт ботаническай саадыгар сардаананы төрдүс сылын үүннэрэллэр. Дьоҥҥо көрдөрөн экскурсия оҥороллор, маны тэҥэ хайдах үүннэрэргэ сүбэ-ама биэрэллэр. Итиэннэ сибэкки быыһыгар хаартыскаҕа түһүөххэ сөп. Ону ааһан араас куонкурус ыыталлар. Хоту сиргэ үүнэр сардааналар сир кыратык да тоҥордоҕуна хагдарыйбаттар. үөҥҥэ-көйүүргэ бэриммэттэр, үнүгэстэрэ уһун кыһыны тулуйаллар. Ону тэҥэ түргэнник үүнэр буолан араас суорт сыл ахсын эбиллэр. Мероприятиебыт киэҥ. Флористикаҕа конкурс буолар студеннарга, үөрэнээччилэргэ. Онтон уруһуйга анаан конкурс буолар доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго анаан. Олонно оҕолор үс араас сааска бөлөххө арахсаннар кытталлар. Уонна цветник конкурса буолар. Бу лилияны туһанан араас сибэкки тиэргэҥҥэ олордуллубуттан хаарыскатын ыытаннар биһиэхэ конкурска биэрэхтэрин сөп уонна биһиги бэһис чыыһылаҕа түмүкпүтүн этиэхтээхпит. Сарсыардааҥы сонуммут итинник, чэгиэн буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, быһа бииргэ үлэбитин салгыы ыытабыт, сонуннары көрөн истэн аастыбыт. Бүгүн атырдьах ыйын иккис күнэ десантниктар күннэрэ уонна бүгүн Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай учуутала, Российскай Федерация уонна Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, педагогика билимнэрин кандидата Василий Сафронович Долгунов бүгүн төрөөбүтэ тоҕуһун сыла. Бүгүн биһиэхэ кимнээх кэлэн ыалдьыттыахтарай, туох туһунан кэпсиэхтэрэй, ону бэрт кылгастык эһиэхэ сэгэтэн кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук, мин дөкүмүннэрим элбэх өҥүн оҥорор киин специалистэрэ биһиэхэ кэлэн араас эйгэҕэ сүбэлэр-амалары биэрэллэр. Бүгүн биһиэхэ бу МФЦ үлэһитэ кэлэн сири саҥалыы үллэрии диэн тиэмэҕэ сүбэлэри биэриэҕэ. Хайда быһыылаахтык үллэрии барарый, туох хааччахтар баалларый, туох ирдэбиллэр баалларый, ол туһунан бу мин дөкүмүннэрим киин сүрүннүүр юрист консультана биһиэхэ кэпсиэҕэ ырдатыаҕа. Онуттан Василий Сафонович Долгунов төрөөбүтэ 90 сылыгар анаан бүгүн эмиэ кини үөрэнээччилэрэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Ону эмиэ оттон көтүппэккэ көрөөрүҥ, истээриҥ диэн баргытын ыҥырдахпыт буоллун. Онуттан Батырчах ыйыттан тимир көлөлөөх дьон эргэ билэс сылдьаргыт буолуо. Японияттан тимир көлөнү киллэрэргэ саҥа хааччахтар олохтоммуттара. Манна оттон араас сурахтар бааллар. Дьиҥ чахчыны биһиги билсээри бүгүн чопчу бу Япония аукционнарыттан тимир көлөнү киллэрэринэн дьарыктанар специалиһи кытта Владивосток куоракка олорор биир дойдулаахпытын кытта холбонуохпут. Кини биһиэхэ тутатын миэстэтиттэн атыы ырыынагар балаһыанньа хайдаҕый уонна оттон бу сокуон туһунан судургутук эһиэхэ тиийимтиэ гына бүгүн быһааран кэпсээн ырдатан биэриэҕэ. Билигин салгыы сулустарбыт тугу сүбэлииллэри сэрэдэ күҥҥэ ону эһиэхэ биэрэбит. Болҕойон бэйэҕит бэлиэҕитин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Хой, эн санааҕын утарсар дьоно саба саҥарбакка болҕойон иһит. Сылгын ситиһэригэр туран олорон иһиэххин наада. Киэһэтин дьиэҕэ олорбокко салгыҥҥа сырыт. Оҕус, эн билииҥ-көрүүҥ элбэҕи аахпытыҥ дьону тардар дьоҕуруҥ бу күн күүһүрүө. Эрдэттэн бэлэмнэммит айаныҥ табыллыа, араас интэриэһинэй дьоннуун билсии-көрсүү күүтэр. Игирэлэр, олус элбэх түбүктэр баар буолуохтара да күнүҥ холкутук ааһыа. Бэйэҥ ис кыаххын билинэн туран аймахтаргар үп-харчы эбэтэр сүбэ-ама биэрэн көмөлөһүөҥ. Араак, эн холку майгыгын ыһыктыбатаххына үгүс дьыаланы, кыһалҕаны быһаарыаҥ. Дьон тылыттан куттанан толлон турума, ситиһиэхтээххин ситис. Хахай, дьон көрдөһүүтүн барытын ылынан иһимэ кыаллыа суоҕа. Бэйэҥ дьыалаҕын ситиһэргэр уонна түмүктээх буоларгар кыһалын. Кыыс, барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах, өйгүн-санааҕын тосту уларыт, бэйэҕэр эрэн. Санааҕын ситиһэр курдук түбүгүрдэххинэ, барыта былааннаабытыҥ курдук табыллыа. Ыйааһын. Олус холку буолуоххун наада. Бүгүн ис санааҥ сыыһаны, сымыйаны этиэ суоҕа. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Скорпион. Эйигин кытта бииргэ үлэлиэн баҕалаах киһи көһүннэҕинэ туоратыма, дьыалабыай көрсүһүүлэри ситиһэ арыллыаҕа. Охчут. Сэргэх билсиһии күүтэр. Бу күн дьон ортотугар сылдьа сыта, үгүс киһи эйиэхэ тардыһар, онон дьону кытта алтыһартан куотунума. Чубуку. Бииргэ үлэлиир дьоҥҥор, доҕотторгор төһөнөн болҕомтолоохтук сыһыаннаһаҕын да, соччонон ыра санааҥ олоххо түргэнник киирэн барыаҕа. Саҥа дьыаланы бу күн ылсыбатыҥ ордук. Күрүлгэн. Уруккуну санаан уйадыйыаҥ, наһаа санааҕа ылларыма. Хата ол кэриэтин чугас доҕоргун кытта аймахтаргар, табаарыстаргар күүлэйдээҥ, сынньанан кэлиҥ. Балыктар. Үлэҕэр бүппэт дьыала-куолу элбэх, барытын бүтэрэ охсон сынньалаҥҥа барарга олус үчүгэй күн. Үп-харчы эргииригэр барыыстаныаҥ, дьиэ кэргэҥҥэр сүрүн болҕомтону уур, оҕолоруҥ, төрөппүттэриҥ туох санаалаахтарын болҕойон иһит. Ото күндү көрөөччүлэри бу бүгүҥҥү военно-морской флот күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Онно баҕарабын барыгытыгар чэгиэн туругу, бу сайыҥҥы күннэргэ үтүө сынньалаҥы, онно куруутун үөрэ-көтө сылдьар. Бары военно-морской флот сулууспалаахтарга, сулууспалыыр дьаачыларга ити истиҥ эҕэрдэ буолла. Күндү Хаҕам сирин Ити курдук дьон сэргэ эҕэрдэтин биллэн турар биһиги эһиэхэ анаан күннэтэ көрдөрөбүт. Морской флот күнүнэн ити курдук оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги биир дойдулаахтарбыт эҕэрдэлээбиттэр. Онтон бүгүн бу десантниктар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон эһиги чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэлэргитин, баҕаһыналаргытын эмиэ биһиэхэ WhatsApp-ытыгар ыытыаххытын сөп. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Биһиэхэ биир эҕэрдэ кэлэһэ туруна ааҕан тиэрдэбин. Дорооболорун, аймахтарым, доҕотторум, табаарыстарым, үлэһиттэргэ, отчуттарга тэҥҥэ элбэх оту дэлэччи хомуйуҥ, атырдьах ыйа куоттарбакка, дуоһуйа үлэлээн, санаабыккыт атаннын, тупсубуккут тубустун, баай талыман олохтонуҥ, сырдык ыраас санаалар кэлэ турдуннар, ситиһиилээх күн буоллун, алгыс тылынан арчыланан, көмүскэ, көмүскэс күһүгэр чэгиэн чэбдик доруобуйаны эһиэхэ биһиги баҕарабыт диэн WhatsApp-ытыгар суруйаллар. Ону тэҥ оттон бүгүн атырдьах айын иккис күнүгэр бу саха халандаарыгар сурулларынан бу күн күнүскү аһылыкка диэри сайын, онтон киэһэтин күһүн түүнүн хараҥаран барар, сорох дьыл бастакы хаһыҥнар түһэллэр, хөтүү бүтэр, хортуопуй кус сымыытын саҕа улаатан, ыал аайы амсайаллар, бурдук буһар, кус оҕото көтөр диэн этэллэр. Онон бүгүн эбиэккэ диэри сайын, эбиэт кэннэ күһүн диэн бу саха халандаарыгар суруйаллар. Онон оттон эмиэ бу күнү туһалаахтык атаарарга дьулуһун. Биһи компаниябыт саҥа сыһыарыы таһаарбыта, ону оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ санатыахпытын баҕарабыт. App Store уонна Play Market диэн бу балаһааккалартан киирэҥҥит биһи компаниябыт сыһыарыытын булаҥҥыт түлүпүөҥҥүтүгэр туруорунаҥҥыт буор босхо онно биһиги түөрт ханаалбытын, араадьыйабытын, ону тэҥэ сахалыы сериаллары көрүөххүтүн сөп буоларынан тускутугар туһаныҥ, экраҥҥа көстөр сигэннэн эһиги оттон бу сыһыарылары хачайдаан бэҕэтигэр тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн биһиги мин документарым элбэх оҥорор киин специалиһин көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕытыгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оннуттан биһиэхэ тохтобул кэнниттэн студиябытыгар бастакы ыалдьыппыт киирдэ. Бүгүн оттон эппиппит курдук эһиэхэ мин дөкүмүннэрим кииҥҥэ сүрүннүүр юрист-консультант Тамара Дмитриева бүгүн биһиэхэ сири саҥалыы үллэрии диэн тиэмэҕэ туһаайан сүбэлэри-амалары биэриэҕэ. Тамара дорообо. Оттон бу ханнык сирдэр бу маннык үллэрии туһугар хапсалларый? Сир уопсайынан сил нэлэһиннэриитэ диэн прирезка диэн буолар, ол эбэтэр норуокка диэн ааттанар. Бу сүрүн соруга диэн саҥа сири үөскэтии диэн буолар. Проект межевания территория диэн докумуон бар районнарга, куораттарга, ол онно дьүөрэлээһин диэн курдук буолар. Оннук да проега суох сирдэр эмиэ бааллар. Суох буоллаҕына, ол прирезканы эһиги сир олохтооһунун схематтан оҥотторуоххутун сөп. Бу Дьокуускай куорат проегын эһиги Геопортал Якутск диэн сайтка көрүөххүтүн сөп. Киһи хайдах билэр холобур кини хирэҥҥи хапсар хапсарын? Эһиги геопорталтан билиэххитин сөп, эбэтэр муниципальное образование администрациятыттан билиэххитин сөп райоҥҥа буоллаххытына. Туох ханнык ирдэбиллэр бааллар, хааччахтар бааллар? Хааччахтар та ол сиргит формата, улааппыт формата туох даҕаны үлтүрүтүүтэ, кыбытыыта суох буолуохтаах. Уонна зоната сөп түбэһиэхтээх, кыһыл линиялары таарыйа суохтаах уонна хааччахтар баар буолуохтарын сөп. От ити өйдөөппүттэн сир бар, ону киһи кырата кэҥэтиэн баҕарар дии. Аттыгар бар хири эбиэн баҕарар буолла учаастагар. Диини холбор туохханнык дөкүмүннэр ирдэнэллэри уонна төһө өр ити процесс барар? Докумуоннартан наада. Паспорт бастакытынан итэҕэл, эһи ааккытыттан атын киһи кэлэн туттарар буоллаҕына, юридическай сирэйтэн эмиэ кэлиэххитин сөп, оччоҕуна эмиэ итэҕэл наада, то доверенность да. Обязательно кадастровый номергытын билиэххитин наада. Онно эппитим курдук, эһиги сиргит проект межевания территории суох буоллаҕына, обязательно кадастровай инженертан схема сакаастыаххытын наада. Отон ханна тиийэбит уонна холобура төһө өрүнник көрөллөр истэллэрий? Мин докумуоннарым кииннэргэр туттарыаххытын сөп. Бу өҥө икки этаптан турар. Бастакы этабынан буолар эрдэттэн сөбүлэһии диэҥҥэ сайабылыанньа биэрэҕит. Ол кэнниттэн эрдэттэн сөбүлэһии кэлбитин кэннэ ол сиргитин, улааппыт сиргитин уже учуокка туруораҕыт, Росреестрга, туруорарга межевой план заказсыгыт кадастровый инженерга. Ол выпискаҕытын, саҥа выпискаҕытын ылбыккытын кэннэ, саҥа кадастровый номер ылбыккытын кэннэ иккис этапка туттараҕыт уже сири ыларга диэн. Ол түмүгүнэн соглашение кэлэр. Оттон сир кэҥиир булан биллэн турар босхо кэҥээбитэ буолуо дуу? Эбэтэр хайдах инде? Аха, прирезка төлөбүрдээх буолар. Ол төлөбүрэ кадастровай сыанатыттан тутулуктаах сир кадастровай сыанатыттан. Ол ата сир-сир араас-араас сыаналаах буолла дии. Холо дьон эргэ маннык төһө туһанарый, төһө туһанар быһылааҕый? Эһиэхэ кэлэн төһө билсэллэрий? Биһиэхэ популярный өҥө диэххэ сөп. Кэлэн ыйыталаһаллар, оҥоттороллор. Бастакы этаба, иккис этаба хүрбэ биир рабочай күн буолар күнэ. То МФЦ-ҥа туттардаххытына хүрбэ түөрт күҥҥэ уһаатан биэрэр. Бүтэр геопорталынан туттарыаххытын сөп. Портал, региональный портал Е Якутия диэнинэн. Отто холобура ити ордук дьон эргэ холобура ити эһиэхэ кэлэн өҥө ыла кэлэн баран туохха мунаахсыарый? Туох мунаахсыйар быһылаах холобура ити хайаапка толорулларыгар баар ордук тугу эрэ? Сайаапканы биһиги специалистарбыт толорон биэрэллэр. Кадастровай нүөмэрдэрин главное билиэхтэрин наада. Оны эмиэ көрдөрөн биэрэллэр картаҕа. Туохта онно тон туох үөскээбэт. Мөккүөр үөскээбэт. Хөп махтал уонуттан көрөөччүлэрбитигэр түмүккэ туох диэн баҕарыаҥ, сүбэлиэҥ этэ? Мин документарым кииннэригэр кэлэн консультациялаһын, туох эрэ боппуруостардаах буоллаххытына, биһи сайтпытыгар киирэн билсиэххитин сөп, mfcsaha.ru уонна телефонунан 8 800 100 216 диэн телефоннарга. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ бүгүн сири саҥалыы үллэрии диэн тиэмэҕэ бүгүн юрист-консультант кэлэн сүбэлээтэ малаата. Нэдиэлэ ахсын биһиэхэ бу мин документарым киин специалист кэлэннэр эһиэхэ туһалаах иһитиннэриилэри, онуннары тиэрдэллэр, кэпсииллэр. Билигин салгыы уруу ювелирный компания үлэлээбитэ сэттис сыла буолла. Бу бэлиэ күҥҥэ Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар саҥа хачыал оҥорон бэлэхтээтэ. Хачыал киин куорат пааркатыгар турда. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэйиҥ, билсиэххэйиҥ. Уруу ювелирнай компания сахалыы бастыҥа быһыылаах хачыалы куорат пааркатыгар сыбаайба аллеятыгар туруорда. Уруу күнүгэр кыыстаах уол хаартыскаҕа түһэр сирдэрэ өссө ситэн тупсан биэрдэ. Хачыаллаах бастыҥа пааркаҕа диэн бу свалебнай аллеяҕа оҥордубут. Именно манна ыал буолаары сылдьар дьоннор, ыал буола сылдьар дьоннор кэлэннэр хаартыскаҕа түһэллэригэр диэн. Оттон маннык бастыҥа диэн тоҕо диэтэр били саха сирин туга буоллаҕа диэбит национальнай туохпут киэргэлбит. Ол иһин ону маннык пропагандалаан оҥордубут. Тэрээһиҥҥэ кырачааннарга уруу ювелирнай компания ааттаах-суоллаах шариктарын түҥэттилэр, минньигэс аһынан күндүлээтилэр, куйаас күҥҥэ сүрэҕи-быары өрүкэтэр мороженайы баҕалаах дьоҥҥо биэрдилэр. Онтон үөрүүлээх быһыыга-майгыга кыһыл лиэнтэни кырыйыыга Дьокуускай пааркатын дириэктэрэ, уруу компания салайааччылара быстылар. Махтал сурук туттарылынна, салгыы үүнүүгэ-сайдыыга икки өттүттэн үлэлэһэр туһунан илии тутустулар. Именно биһи специализируйся гынабыт туох ыал буолар дьоҥҥо обручальнай бэһэлэх оҥоробут уонна ыал буолаары сылдьар предложение этэллэригэр били нууччалыы тэхэ помощный бэһэлэхтэрин оҥоробут элбэх. Биир үчүгэй улахан хайысхабыт онно. То уонна хахалыы бэйэбит национальнай оҥоһуктарбытын эмиэ элбэҕи оҥоробут. Ол иһин бу хачыалбыт биһиэнэ бастыҥа быһыылаах буолла. Уонна икки көлүөскэ бэһэлэх, обручальный бэһэлэх знактаах. Саха тутан-хабан көрдөҕүн астынар. Сахалыы бастыҥы хачыалга хомусчут, блогер Василина Шарина ийэтинээн биир бастакынан сыаналаатылар, этэргэ дылы оҕолуу дьоллоннулар. Сахалыы оһуордаах-мандардаах оҥоһугу көрөн киһи хараҕа үөрэр. Чахчы, көрүөххэ астык көстүү. Олус үчүгэй уонна бу урууларга махталбытын тириэрдэбитий. Олус үчүгэй. Бу дьоммутун, саха дьонун таптаан, оҕолорун таптаан, бу маннык дьэрэкээн ойуурдаах, мандардаах, ону бу быһыыта-таһаата туох буоллаа дии. Бастыҥа билиһин биир былыр-былыргаттан төрүт кэлбит оһуордарбыт маннык ойууланаллара, оҥоһуллаллара наһаа үчүгэй дии. Алаһа дьиэни арчылыыр далбар хотуттар бастыҥаларын итиннэ символ курдук оҥорбуттара мин санаабар олох самый үчүгэй, потому что оҕолор хачыаллыыр туохтара именно далбар хотуттар араҥаччылыыр үөһэттэн араҥаччылаан үөрэн-көтөн доруобуйаларыгар өссө ыраастаныы курдук да буолуон сөп дии саныыр. Дьи эйэ дьол таптал уруу компанияны кытары бу хачыалга. Бары кэлэҥҥи хачыаллаах дии. Уруу ювелирнай компания үйэлээх бэлэҕин үгүстэр сыаналыахтара. Онтон компания бу сыллар тухары уопсайа түөрт маҕаһыыны үлэлэтэр. Өссө эбии икки сотору кэминэн Дьокуускайга Айсберг атыы-эргиэн киинигэр уонна Новосибирскайга арыллыахтара. Уопсайа компанияҕа сүүстэн тахса киһи үлэлиир. Атын маҕаһыыннартан сүрүн уратылара тастан атыласпакка, араас көмүстэн киэргэли барытын бэйэлэрин заводтарыгар оҥороллор. Биһиги устар бэлэх ону көрбүппүт, көрөрсөрбүтүгэр көрдөрбүппүт, инникитин өссө сырдатыахпыт. Дьулус Иванов, Байдан Филиппов, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Уруу ювелирнай компания. Күндү көрөөччүлэрбит, ол курдугуттан киин паркаҕа ити курдук күлэйдии тиийдэрдигит, уруу хампаанньа туруорбут хачыылыгар, биллэн туруоттан эмиэ олорон, эргэхсийэн ааһаарыҥ диэн букваргатын биһиги ыҥырабыт. Уон оттон Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын сүүс сылыгар, ону тэҥэ бу Хаҥалас улууһугар тыа хаһаайыстыбатын сылларын чэрчитинэн уонна Саха сиригэр үлэ сылын чэрчитинэн Нөмүгү нэһилиэгин Вышка диэн сиригэр улуус нэһилиэктэрин комплекснай спартакиадатын суотугар мотуордаах уонна аҥаардас илии хотуурунан от охсуутугар күүлэ 2 3 диэн күрэхтэһии буолан ааста. Билигин сиһили Уйбаан Уйгуурап бэлэмнээбит материалыгар салгыы сэргэн бу Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт тэрээһин туһунан сиһили көрүөххэйиҥ. Бүгүн Нөмүгү нэһилиэгин Вышка учаастагар бу 2 323 от күүлэйин нэһилиэктэринэн комплекснай спартакиадан күрэҕэ саҕаланна. Манна биһиги нэһилиэктэрбит баһылыктара, оҕолор, эр дьоннор кыттыыны ылаллар. Саха киһитэ былыр-былыргыттан оттоотоҕуна, мастаатаҕына кини дьылы этэҥҥэ туоруур. Онон күөх бэйэҥтэн сомсон хаалыаҕыҥ. Быйылгы от күүлэйигэр сэттэ нэһилиэк хамаандата кытынна. Тэрээһин алгыстан саҕаланна. Культура үтүөлээх үлэһитэ Лидия Харитонова хотууру уулатыы сиэрин-туомун толордо. Хамаандалар састааптарыгар нэһилиэк баһылыктара, эр киһи уонна уолаттар бааллар. Баһылыктар алта суотай сири мотуордаах хотуурунан, эр дьон уон, улаатан эрэр уолаттар алта суотай өлгөм үүнүүлээх ходуһаны илии хотуурунан оҕустулар. Биир неделя нараа түөртөн бэлэмнэнэн ыытыахтаатыбыт. Ону бу ардахтар түһэннэр бу арыы хойутаан да буоллар, оттон бу тэрээһиммитин ыытан, дьон санаатыттан сүрдээх үчүгэй. Маннык күрэҕи дьон бары күүтэллэр. Онон биһи төрүт үгэспитин умнуохтаахпыт. Онон бу күрэхпитин мантан ыла бу комплекснай спартакиада киллэрэммит сыллата туох баар нэһилиэктэрбитин барытын көхтөөхтүк кыттар гына тон үлэлэһиэхпит диэн этэбин. Быйыл кэлэ-кэлэ түһэр ардахтартан от бэркэ үүммүт. Улахан дьоҥҥо от охсуута бэрт сытыытык, күрэстэһиилээхтик барда. Хоннохтоох от охсооччулар холостулар. Баһылыктар ортолоругар соҕотох дьахтар Хачыгаа нэһилиэгин баһылыга Ирина Оболкина эр дьону кытта тэҥҥэ күрэстэстэ. Эр дьоҥҥо улууспут бастыҥ от охсооччута Покровскай куорат хамаандатыттан Кузьма Стрелин ходуһатын урут бүтэрдэ. Өттөм я бу хойу һөртүбэстэ, улаа һөртүбэстэ, аллара тэһитиэнэхтээх, бу оро дьоҥоула арыыча намыһах гынан баран хойуу. Эмиэ кытаанах хоо түбэстэ, өттөм я һэрим үчүгэй түбэһэн тобу кыайдым яқар. Быйыл отуйнан таттан үһәттэ кырдайдар мөлтөхтөр, аллара уулаах маны оҥхой һирдэр үчүгэйдэр эбит. Ааска ходоһун керин көрөөдүбүт онно һирдэр үчүгэйдэр. Бу эр буллаҕына үчүгэй диэххэ. Үүнүүлээх ходуһа күөх быйаҥын сомсооччуларга баһылыктар ортолоругар бастыҥынан Нөмүгү нэһилиэгин баһылыга Наум Устинов, уолаттарга эмиэ Нөмүгү ыччата Виталий Николаев кыайан нэһилиэктэрин инники күөҥҥэ таһаардылар. Төһө да балысхан сайдыы үйэтигэр олордорбут, биһиги төрүт хамсаныылаах үлэлэри толорон, чэгиэн омук буоларга бу курдук дьулуһуохтаахпыт. Уйбаан Уйгурап, Сүөдэр Тараап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Отчуттарга эҕэрдэ бастыҥа буоллун. Күндү көрөөччүлэр, от тиэмэтигэр тохтообучча киһи дьиэ тиэргэнин, холобура, аныгы Бу дьон эргэ газон үүннэрэн олордон эмиэ киэргэтэллэр симииллэр. Бу туһунан билигин салгыы кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэйин билсиэххэй. Үтүө сарсыарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, бүгүн мин эһиэхэ бу газонум туһунан кэпсиэҕим. Бу газоҥҥа араас сиэмэлэр атыылыыллар, ол гынан баран саха сиригэр ол сиэмэлэртэн үгүстэрэ тулуйан кыһыны туораабат. Ол иһин бу газону олордорго биһиэхэ бу мятлик бассыан сөп, поливица, овсяница басыахтарын сөп. Уонна бу газону олордорго буора эмиэ үчүгэй буолуохтаах. Аны олордорго, газону олордорго сиэмэтин ыһан баран 1 сантиметр эбэтэр сантиметртан аҕыйах үрдүктээх буорунан кутуллар. Уонна кутуллан баран пресстэнэр эбэтэр маннык катогунан бараллар. Ол катогунан баран баран уу куттахха сиэмэ сүрдээн үчүгэйдик түргэнник үүнэр. Аны буоллаҕына бу газон сайын эрэ көрүүлээх буолбатах эбит. Кыһын эмиэ газону харыстыахха наада. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу көрөҕүт да бу бу суол күрдьүллүбүтэ. Бу суол күрдьүллүбүт бир миэстэтигэр буоллаҕына бу газон ото тоҥмут. Хөп тоҕо диэтэр хаан хаар хаар дьаптал дьапталлар уонна хаар чарааһаан бу оттору тоҥорон кэбиһэр эбит. Онон буоллаҕына газон баар сиригэр кыһын хаары тыытымыахха наада. Онон күндү көрөөччүлэрбит тускутугар туһаныҥ, ити курдук биһиэхэ сири уоту үүнээйилэри билэр Константин Кривошапкин сүбэлиир амалыыр. Билигин салгыы биһиги тохтолго барыахпыт, тохтол кэлтиэпиргэр кэллиэхпит, онно ыалдьыттарбытын кытта студия кэпсиэхпит. Үтүө сарданан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дьокуускайга общественнай проекторга дойду президенин салалтатын салайааччытын солбуйааччы Александр Журавскай кэллэ. Көтөр алтан түһээт Александр Владимирович үлэ кварталыгар сырытта. Экскурсия кэмигэр ыалдьыкка саҥа проекторы кластер резиденнэрин үлэлэрин, чуолаан республикаҕа киинэ эйгэтин билиһиннэрдилэр. Александр Журавскай саха киинэтэ Россияҕа феномен буолбута чахчы диэн эттэ. Өскөтүн бу иннинэ ураты көстүү быһыытынан интэриэһиргэтэр буоллаҕына, билигин араас дойду таһымнаах фестивальга өрөгөйдөөн, саха киинэтэ барыларыгар холобур буолар диэн хайҕаата. Киинэ эйгэтигэр сыаналаах опыты атын регионнарга тарҕатыахха наадатын эбэн эттэ. Ханна да билигин котельнайдары өрөмүөннээн көрөн-истэн кыстыкка бэлэмнииллэр. Холобур, теплоэнергия тэрилтэ 47 котельнайдаах уонна сылааһы биэрэр пууну үлэлэтэр. Онон Дьокуускай хас да уокуругун уонна Марха, Табаҕа бөһүөлэктэрин сылааһынан хааччыйар. Биир өрөмүөннүүр үлэ воинскай котельнайыгар барар. Манна икки оһоҕу көрбүттэр, онно холбонор турбалары ыраастаабыттар, вентиляциятын саҥардыбыттар. Атын котельнайдары эмиэ өрөмүөннүүллэр уонна 47 километр усталаах ситими саҥардаллар, насостары уларыталлар. Онно анаан 90 миллион солкуобай анаммыт. Тепловой сеттерге 47 километр туох-туохтаах, уларыйыахтаах. Онно улаана тепловой сеттер киирэллэр, уонна итии тымныы ууну хааччыйар водопровод сеттері киирэллэр. Онтон билигин 67 бырыһыана уже оҥоһуллан турар. Онтон отопительный сезон оттон үгэс курдук оттон бастакы сентябрьтан саҕаланыахтаах. Онно бастакы сентябрьтан туох баар социальнай учреждениялары, онно оскуолалары, балыыһалары иин барытын оттуохтаах. Оҕо уонна ыччат бүтүн дойдутааҕы общественнай судаарыстыбаннай хамсааһыныгар сыллата үбэ биир миллиардтан тахса үп ананыаҕа. Бу сокуон атырдьах ыйын төрдүс күнүттэн күүһүгэр киирэр. Маны тэҥэ тустаах тэриллии үрдүк үөрэх кыһаларыгар первичнай салаалары оҥоруоҕа, оччотугар уонаҕа саастарын туола илик абитуриеннар хамсааһын үлэтигэр кыттыахтарын, онтон устудьуон уһуйааччы буолар кыахтаныан сөп буолуоҕа. Тустаах салаа үлэтин үөрэх уонна билим министиэристибэтэ салайыаҕа, министиэристибэ методическай, материальнай, техническай өйөбүлү оҥорор эбээһинэстэниэҕэ. Училищелар устудьуоннара уһуйааннарга уонна оскуолаларга үлэлиэхтэрин сөп буолла. Чуолаан үрдүк үөрэх кыһаларын үрдүкү кууруһун устудьуоннара университеттарга итиэннэ билим тэрилтэлэригэр үлэлиэхтэрэ. Маннык уларыйыы сиригэр кадр тиийбэт кыһалҕатын быһаарыаҕа, итини тэҥэ устудьуоннар инникитин үлэҕэ киирэллэригэр улахан уопут буолуоҕа. Аммаҕа икки нэдиэлэ устата ырыаһыт Милена Борисова салайааччылаах оҕолор сайыҥҥы айар сменалара үлэлээтэ. Бу күннэргэ смена дьонун-сэргэтин иннигэр отчуоттуур кэнсиэрдэрин көрдөрдүлэр. Бу араас улуустарга тиийдэхпинэ, араас дойдуга тиийдэхпинэ дойду туһунан суруйар этим. Билигин буллаҕына холобур биһи дойдубутугар педагог наставник сылади. Уонна бу Аммабытыгар бу Владимир Галкионович Короленко бу 105 сыла дии. Онно оскуола юбилейнай сылыгар бу Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар анаан-минээн бастыҥ үөрэх кыһата диэн ырыаны суруйбутум. Уонна бу Амматааҕы сменам оҕолоругар бу ырыаны үөрэттибит уонна клип уһуллубут. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө тыллары тулаҕытыгар бу эпиргэ үлэбитин салгыы ыытабыт. Онуттан бүгүн эһиэхэ биэриибит саҥатыгар этэн аһарбыппыт атырдьах ыйын иккис күнүгэр саха норуотугар ытыктанар, убаастанар биир тумус туттар киһитэ педагогическай билим доктора, саха норуодунай учуутала Василий Сафарович Долгунов бүгүн төрөөбүтэ 90 сыла. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар кини үөрэнээччилэрэ. Ол курдук көрсүөххайын студияҕа педагогика билимин кандидата Василий Долгунов үөрэнээччитэ Олег Филиппов, ону тэҥэ педагогика билимин кандидата Василий Долгунов үөрэнээччитэ Андрей Семенов, Олоҥхо театрын дириэктэрэ, Үөһээ Бүлүү гимназиятын выпускнига Мария Турантаева. Үтүө сырдына. Бүгүн оттон Василий Сафронович бэлиэ күнэ буолар, тоҕуһун сыла буолар буоллаҕа дии. Бүгүн оттон кини туһунан оскуолаҕа хайдах ото кини кытта алтыспыкытын көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн билиһиннэрэн ахтаһаннан аһыаххара баҕаста. Бүгүн кырдьык Саха Республикатын бастакы народнай учуутала Баһылай Ипполович Долгунов тоҕон саан туолар. Онон педагогическай общественнай Саха сирин олохтоохторо хайаан даҕаны бу учууталбытын хайаан да ахтан санаан ааһыахпытын наада. Баһылай Ипполович Долгунов 60 сылларга ити бастакы физико-математическай класстар Үөһээ Бүлүүтээҕи Сидор Барахов аатынан школаҕа тэриллибиттэригэр кини онно завучтаабыта. Онно завучтуу сылдьан оттон Михаил Андреевич Алексеев народный учуутал ити класс тэрийэригэр кини оттон улахан көмө условия тэрийээччи уонна оттон базаны оҥорсооччу уонна учебнай былааннарын иһин бэлэмнээн нормативнай докуменнарыгар күүрэн бэйэтэ колосуоттаан уонна туохтан оҕолору үөрэтэн физикаҕа кини былаана инньэ гынан ити физико-математическай хамсааһын саҕаланыырыгар хаҕаланааһыныгар улахан оруоллаах учуутал буолла дии Михаил кытта бииргэ үлэлэспит. Онтон бу класс ситиһиилэрэ үрдээх үрдүк этэ. Оҕолор олимпиадаҕа кыайаллар, 100% үрдүк үөрэххэ киирэллэр. Россия, Советский Союз самый престижный вузтарыгар оҕолор ол иһин 74 сыллаахха уже уникальный оскуола арыллар. Үөһээ Бүлүүгэ иккис нүмердээх оскуола физико-математическай класстардаах оскуола буолла. Ити үрдээх улахан инновационный проект буола билигин эттэххэ. Бастакы профильная школа Саха сиригэр. Итинник физмат школалар холобур Москваҕа, Ленинградка, Киевка, Тбилисигэ эрэ бааллар этэ. Бастакы физмат школалар. Онтон ханна эрэ Саха сиригэр, Үөһээ Бүлүүгэ диэн тыа сиригэр инник физмат школалар ылбыта үрдэ улахан событие, оттон туох буолаат, сенсация бардаат. Улахан хамсааһын. Онтон тоҕон сылга Баһылай Проновус бастакы туох гимназия эрийэр эмиэ. Бу Дальний Востокка Саха сиригэр бастакы гимназия. Гимназия булларынтан туох гуманитарнай хайысханы киллэрэр. Онон гуманитарнай хайысхаҕа эмиэ туспа ситиһиилэр эмиэ барбыттара. Вот. 2003 сылга кини от почти 30 сылы быһа директордээбитэ. Олоҕун алтуон чаһылын бу үөрэх эйгэтигэр наабыт киһи буоллар буолла. Мария. Биһи Баһылай Пронович саҕана гимназия үөрэммиппит. Вот ити эппитин курдук, Олег Егорович эппитин курдук ровно гуманитарнай хайысхаҕа били класстар арылланнар онно үөрэммиппит, тоҕоноҕо сылга бүтэрбиппит оскуолабытын. Ону то кини наар били оскуолаҕа линейкаҕа эн биһиэхэ куруук тыл этэр этэ. Это били оксана оҕолору мунньан баран, ону наар эһи республика оҕолоро диир этэ. Эһи бу холобур биир улуус оҕото буотаххыт, биир куорат, биир дэриэбинэ оҕолоро буотаххыт, эһи республика оҕолоро, ол иһин республика туһугар, иннигэр туһалыахтааххыт, үлэлиэхтээххит, хамныахтааххыт диэн наар этэр этэ. Оннуттан биһиэхэ холобур бэйэбит тоҕуһун сыллардаах эмиэ элбэх киһи кэлэн үөрэммитэ араас улуустартан. Онон буолан хайдара киһи били араас били республика араас муннуктарыгар биһи бииргэ үөрэммит оҕолорбут бааллара холобур наһаа интэриэһинэй. Өймөкөөнтөн бааллар да, Чурапчыттан бааллар да, оннук курдук Хунтаартан, холобур араас били Мэҥэ Хаҥаластан, Муоматтан иин тиийэ элбэх улуустартан бааллар этэ. Оннуттан Биһи мин бииргэ үөрэммит оҕолорум холобур те Руслан Тарховскай, Лена Маркова, Алексей Местников ин курдук холорута билин эмиэ бэйэлэрин дойдуларыгар, республикаларыгар туһалыы сылдьар дьоннор диэн тиэх хоһоп. Оннука. Это мин бала промыслынан была хамай-хамай өйдүүр мастакы бойду биллэрбинэн буолан биллэн турар кини мин оскуолам директоры болар была учууталым буолар. Онто кэлин тоҕуонну сылларга бииргэ үлэлэһэн бараммын мин хайда эрэ кини били учуутал тугунан эрэ учуутал бата учитель по жизни диэн бат эреппит киһи буолар. Онно кини биллэн турар бу хаамай бастакытынан мин кинини бу киһи быһыытынан бат хайда эрэ киһиэхэ куруук көмөлөһөр аҕаас аламаҕай. Онтон миэхэ ото элбэх да киһи буолла аҕатын убайын курдук киһи буолан бартын сыала коллектива оннук салайан олорор. Ыарахан кэмнэр куруук көмөлөһөр этэ уонна оттон биллэн турар оттон мин даҕаны ханна эрэ маннык мунньунарга били кииребэ куруук көмөлөһөн, сүбэлээн, абыраан бат куруук көмөлөһөн киин туохта. Оны киһи биллэн турар хайда учуутал быһыытынан үрдээх улахан методическай маннык билимнээх. Биллэн турар бу ахтан санаан биллэн турар Михаил Алексеевы, Александр Иванович Семеновы, Афанасий Алексеевич Маччасыновы, Николай Федорович Иванову Бала Пурунус ата кини уонна үһүс качествота диэн биллэн турар кини лидер халайаччы уонна былаана хайда эрэ кини бартын маннык токуйду охсон халайа охсон быһара охсон билигин араас былаһыны болор була коллективка ону тутан халайан үчүгэй баатык маннык директор диир лидерскэй маннык качестволардаат уонна куруук өтө бу Маша эппитин курдук били туох мантра курдук киһи да бүтүр киллэрэн кэһэр була бу үчүгэй школа үчүгэй учууталлар үчүгэй оҕолор иһэн барыхтаах этим аны буллаана киһи да бүтүөр була линейка булар понедельник айы линейка булааччы онно туран хатылыыра киһи да бүтэ киирэн хаалар мин Оннук булуохтаахпын диммит. Онон кини ити хаачыстыбаларын барытынан кыдьык үчүгэй баатык халайан уонна үрдээх маннык үрдээх психолог. Хайда эрэ киһини көрөр уонна оттон хайда эрэ хороҕор били настроениеҥ мөлтөөн онно хайда эрэ тохтур күлүү күлүү элэк гына хайда эрэ гынан оттон би үөһэ биллэр бэйэбит эми онну маннык Тоххо сигин ааттардаах булаппыт. Хасааппын ааттаан, били оннун маннык күллэрэр, таһы хууха иһин бэтте халаҥын чайын туохтан, оттон дьэ кэпсэтэн киирэн бар. Онтон хороҕо биллэн турар, онда эрэ ыарахан майгыҥа били кырдык онтон куолаһын да кырдык онотуон өп, сыанып, иһини банан Улахан бокулуста дии. Улахан бокулуста онно. Үдү муну тураммат да хөт хөт көртүлэн киирэн бардаана. Онну киһи этэ балы. Кини туох халайаччы эрэ быһыытынан буолбакка, педагог быһыытынан, учуутал быһыытынан, үрдээх учуутал, методист. Физика курдук, оттон үрдээх ыарахан предмет бар, физика. Урумай бэйэҥ билэриҥ Фундаментальный предмет, онно ол предмекка оҕону угуйар диэн ыарахан наука буолла. Оны биһигини оттон физика курдук предмекка угуйан, биһиги задача бөҕөнү суот дьиэҕэ үлэбит отуччалыы задача биэрэр. Элбэх бас задачниктарынан задача баһуоттаан оннук үөрэнэр этибит. Оттон билигин ЭГЭ баара буллар биһи сүүсчэкэ баалларга туттарта этибит диэн. Үрдээх ыарахан задачалары МГУга, МФТигэ туттарсар задачалары суоттуур этибит. Ол иһин ханнык баар вузка хото киирээччибит. Онон кыл туруораччы дии. Оннук кыл туруораччы. Били соҕуруу вузтарга киирихтэр. Конспекторы үчүгэй оҥорторооччу. Ол иһин ити конспекторынан кандидатскай көмүскээбитим. Иккитинчи сыллаах Москва. Ол именно баһылы профессор Ролан не булахан. Онно то кини үөрэнээччитэ буолабын, онно кини тутугун халҕааччы курдук ханар булан. Кинигентен уонтан тахахыл директордээбитим. Республиканская гимназия, онто кини кафедра хэбилисиэнэ үлэлээбитэ. Кафедра развития личности диэн. Онно били оҕонору сайыннарар таблицалардаах этэ. Бэйэтэ мониторинг ыытар этэ. Кини эппит билигин туохтара дьаһаҥа кэлэн эрэллэр. Үөрэҕиргэ кини эрдэ биһиэхэ кэпсиир эбит. Барытын эрдэ барытын өрө көтөр, өө туохтуур эбит. Билэр эбит. Өтө көрөр эбит. Ол иһин буоллаҕына. Билигин Россия тугар үөрэҕиритигэр ити кини эппит туохтара хаҥа киирэн эрэллэр. Эти бар. Бөлүһүөк Чахчы улахан педагог наставник. Уон оттон биллэн турар, кини чахчы Виталий Куршепидин курдук үлэтин салҕааччы, туора бу эһиги учууталгыт утумун салҕаан, эмиэ оттон билигин эмиэ бу үөрэх эйгэтигэр итиилээхтик үлэлиир хамнаһын дьар буоллаххыт. Хөп бүгүн кэлин ыалдьытаабыкытыгар махтал, ситиһилээх буоллун саҥа күҥҥүт. Күндү күлэштэрбит, билигин оттон эһиэхэ салгыы биһиги Былыр-былыргаттан тоһуттар тымныы будулуйан турдаҕына балаҕан иһигэр көмүлүөк оһох барахсан бычыгырыы умайан сылааһынан угуттаан, сырдыгынан сыдьаайан, күө бааччык астык нуурал эйгэни үөскэтэн сахалыы сахалары абыраан кэллэҕэ. Билигин көмүлүөк оһох туһатын туһунан кэлэр материалга сиһилии билсиэххэй. Бу туохтара арыычча тиэрэ турар. Арыычча тиэрэ турар, уота тардан тардыыта күүстээх буоллун диэн кинилэр. Оһох сүүһэ эмиэ арыычча өндөс буолар, холумтана арыый киэҥ буолар. Манна кыра холумтаннаах буоллаан кинилэр ас астыыллара бэлэ мэһэйдэтэллэр. Манна иһин биир маннык холумтаннааҕа ордук. Бу ас астыылларыгар мантан туора тардалларыгар били оһох туохха кытыытыгар тат игин диэн этээччилэр диэ. Ол оннук бу иһин биир таһырдьа оллоон оҥостобут Ол бии көрүҥэ. Ол гынан баран бу буруота иһдьэ барбатын диэннэ кинилэр маны симии оһох оҥороллор. Бу симии оһох оҥороллоругар исписээннэ маннык маһынан, сиэрдийэнэн тураннар, талаҕынан баайаннар, үөһэттэн үөлэһинэн обулу туох куталлар. Туой бур. Онно дьэ трамбовкаллар да трамбовкаллар барытын маннык бу симээн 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 ол иһин симии оһох буолла дии. Симээннэр тутан ол турбатыгар тиийэ симээн таһаараллар. Өссө итиннэ турбатын хайаҕаһыгар туох уган кэбиһэллэр бэриминэ. Уган кэбиһэллэр бу хайаҕаһа буолуохтаах эрэ диэн. Онно уган булла уонна кытыытынан эмиэ симээн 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 оннук толору симээн таһааран кэбиһэллэр. Ону сорох бу Туохтарга көмүлүөктэргэ манан маһа баар буолар. Ол сиэрдийэтэ сорохторго сорохтор ылан кэбиһэллэр. Ол турбатын эрэгиэнэн хаалларан кэбиһэллэр. Онно маны имэрийэр дьон. Сорохтор буоллаҕына ол туоҕун сиэрдийэтин таһынан эмиэ сыбыллар. Бөҕөргөтөн биэрэллэр. Сөп. Бу маһа умайан таххыбатын диэн курдук буолуо. Уонна дьэ барыта бүппүтү кэнниттэн дьэ бу маһы манна быһан бараннар манна дьэ специально аны тимиринэн кыһаннар кыһахтаан киирэннэр кыһаннар манна кыһан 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 бу манна батаран дьыбыт турбалар диэри маннык дьэ хэп буолуоҕа диэбит сиргэр диэри барытын маннык кыһан таһаараннар маннык ис ойууту бу барыта оннук кыһыллан турар оҥоһуллубут оһох. Ити курдук Вячеслав Ероев көмөлүк оһох туһунан ханаатын ноотун иһиттигит күндү көрөштөр биһиги салгы иннибит хоту баран иһэбит. Билигин салгы оттон бу сибээс баар буолан биһиги Приморскай край Владивосток куоратын кытта сибээс олохтуоххайыҥ. Атырдьах ыйыттан тимир көлөнү бу Японияттан киллэрэргэ саҥа хааччахтар киирбиттэрэ, сокуоннар олоххо уларыйыылар киирдилэр. Ол туһунан сиһилии бүгүн биһиги билсээри анал бу Япония аукционнарыттан тимир көлөнү киллэрэринэн дьарыктанар биһиги биир дойдулаахпыт Владислав Колорор Роман Иванову кытта бүгүн сибээс олохтуубут. Роман дорообо, үтүө саҥа үүммүт күнүнэн Саха сириттэн эҕэрдэ. Үтүө күн, Роман. Махтал. Ото бу атырдьах ыйыттан туох ханнык уларыйыылар киирдилэрий? Дьон эргэ араастан информацияны ылар. Холоро чопчу эн бу билэр, көрө сылдьар киһи бүгүн кэпсиэн булары. Бу атырдьах ыйын тоҕус күнүттэн Япония санкция биллэрдэ, запрет. Ол курдук гибриднай электрическэй мотордаах массыыналарга полностью уонна биир тоҕус объемтан үөһэ, ол аата иккиттэн үөһэ объемнаах массыыналарга бардыгар запрет биллэрдэ Россия киллэрэн үүттэри. Билигин это пока хаһааҥҥа дылы ол запрет буолара биллибэт, баҕар эһиилэр ыйыахтара, баҕар кэлэр нэдиэлэҕэ ыйыахтара, туох барыта буолуон сөп. Ол эрэн ити туох буола турарын бэйэ билэҕит, онно ол ытырҕайан истэҕин аайы бу Россияҕа туох санкциябыт улаатан иһиэ диэн эппиттэрэ. Уонна ити биир тоҕустаах эрэ объемнаах тимир көлөлөр киллэрэллэр диэн дии. Онтон биир биэстээх киирбиттэрин курдук киирэ тураллар. Ол курдук били саамай биһиэхэ популярнай виштар, премиялар, алленнар бары киирэллэр. Уонна онтон да кыра объемнаахтар барыта киирбиттэрин курдук киирэ тураллар. Ото ти атыыр ынагар билигин балаһыанньа хайдаҕай биллэн турар дьон эргэ тимир көлө ылына ол Владивосток куораттан тиийэн ылынар инньэ билигин балаһыанньа хайдаҕай ыаны үрдээһинэ диэн баар. Ыаналарын олох күүскэ көтөхпүттэр дииллэр, бэйэм ырыынакка сылдьар Онтон бу билэр уолаттарым мин сылдьыбыттарын кэпсээннэрин иһиттэххэ, кырата 100 тыһыынча үрдээбит дииллэр кыра массыыналарга. Онтон улаханнарга холобур, ити Land Cruiser Prado 19 сыллаах эрдэ үс аҥаар мөлүйүөн Кэриҥэ буоллаҕына, билигин 5 миллиоҥҥа тиийэ буолбуттар. Ити улахан массыыналар. Оннук курдук үрдээбит массыыналарга. Онтон ити биштарбыт мөлүйүөн кэриҥэ этилэр, билигин мөлүйүөн 200 буолбуттар. Мөлүйүөн 200-тэн аҕалбыт примерно. Хин бир биллэ биллэр диye. Биллэ, то күүскэ билиннэ. Кыра да 10% ити кыра массыыналарга эбитэ. Аны туран ити хапчаас игин чааһа эми үрдүө дииллэр дии төһө оруннааҕый? Онтон хаппааспыт эмиэ дии улахан массыыналарбыт бары да станцияҕа түбэһэллэр ба. Инньэ гынан киллэрэргэ ыарыыр. Уже контейнерам аҕалыахтарын наада буолаллар. Аны ол контейнерам кэлэригэр эмиэ холобур станциялар бааллар. Эмиэ туох холобур фаралар, стопактар кэлбэттэр. Мотуор чааһыттан стартердар, радиатордар, генератордар эмиэ кэлбэттэр, эмиэ ити санкциялаах, запреттаах Россияҕа аҕаларга. Ото билигин тимир көлөнү ылыныан баҕарар, ылынаары сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытыгар тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура. Ото билигин хыан наһаа үрдээтэ полин наһаа ыксаамаҥ диэхпин баҕарабын. Мин биир хаһан эрэ оннун булуоҕа. Ону ол иһин кэтэһэ түһэн ман ылар ордук билигин дьон ити хыан үрдээтэ дии-дии ыксаан дьон бөҕө ылан эрэр элбэҕи көрдүм, иһиттим. Ону ыксыа наада билигин. Кэтэһэ түһэн баран. Уонна то бу Японияттан заказтыырга эмиэ ол биир аҕыс объемнаах табыгастаах оҕус буолла. Холобур, ол мөлүөн ылыах каретин 800 киэҥин көрөттүөххэ Японияттан заказтаан. Оннук варианнар эмиэ бааллар. Уонна Уонна бу с 1 августа манна биһиэхэ Россияҕа механка закон киирдэ, утилизационный сбор диэн. Онту эрдэ 5 тыһыынча эбит буоллаҕына, билигин это объемуттан көрөн, холобур, 2 литр аҕалды атыылыыр буоллаххына, эн уже переплата 300 тыһыынча буолар аҥардас таможняҕар. Оннук курдук хаҥа закон киирдэ. Ол закоммут буоллаҕына, это машина для себя диэн буолуохтаахтар билигин. Японияттан хайа баар дойдуттан киллэрэр буоллахха, массыынаны бэйэҥ ааккар киллэриэхтээххин уонна биир сыл учуокка туруораҥҥын обязательно үрдүөхтээххин. Онтон эрдэ атыылаатыҥ даҕаны уже ол таможня көрөр уонна утилизационный сбор диэн кэлэн түһэр эһиэхэ. Атылыыр буоллаххына эбии төлүөххүн наада дии. Эбиэтэлиэх наада курдук буолар. Объемуттан көрөн аны ол суммата эмиэ холобур 2 литрэҕэ объемнаахтарга ол 300 тыһыынча курдук буолар. Оннуга. Аха. Онотон холобура өссө ханнык атыырынагар киһи холобура ити Кореяттан эмиэ Kia Hyundai игин диэн маркалар бааллар дииллэр. Ити рынога хайдаҕай? Кореяттан билигин манна Владивосток элбэх массыына киирэ турар. Үксүн ити Россия западная өттүгэр ылаллар, Москва, ити эҥэр Урал, Сибиир өттүгэр ылаллар. Hyundai, Kia курдук биллэр фирмалар. Олор полный киирэллэр манна. Оны биһиэхэ пока үчүгэй билэликтэр буолаатыннар. Ол мантан инньэ ити Япония запреты кырдьык олох күүһүрдэҕинэ ити актуальный хаус буолар буолуо. Корейский рынок. Киһи билигин холобура массыына ылынаары гынар буоллаҕына рынокка тиийэрэ ордук да эбэтэр бу чопчу бэйэтэ Япония аукционтан холобура быйаҥ курдук специалистары кытта билсэн ылар ордук диэһэн аар хайдаҕа иннэ. На данный момент заказтыыр ордук аһаа. Экономия элбэх буолар, онно то көрөн ылар баһын биир. Манна холобур кэлэн что попало диэби курдук ыксаанын баккын ба көрөн истэн диэби курдук аукцион лиискэ бар тахырдар ону көрөн. Манна холобур били хыын үрдээн алан туох ордубутунан, туох чэпчэки баарынан дьон көрдүү сатыыр. Оннук. Онотон бүгүн бу сибээскэ таххыбычча хаха дьонугар эҕэрдэҕин, дойдулаахтаргар, дьоҥҥор-сэргэҕэр эҕэрдэҕин тиэрдэргэр. Мин билбит дьоҥҥо төрөппүттэрбэр барылар эҕэрдэ. Оһотор оттуу барыахтаахпын дойдубар. Эй. Неделя баран кэлиэхтээхпин минни через. Онон от күүтэр. Барыгытыгар эҕэрдэ. Дьоммун. Махтал Роман, бүгүн холбоно сылдьан кэпсээбиккэр, ырдаппыккар, эйиэхэ үлэҕэр-хамнаскар ситиһини, бигэ туругу баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги Владивосток куораты кытта сибээс олохтоотубут. Бу атырдьах ыйыттан тимир көлөҕө саҥа хааччахтар киирэллэр. Сиһили биһиги оттон чахчы ити тиэмэҕэ буһа-хата үлэлии-хамныы сылдьар биһиги биир дойдулаахпыт Роман Иванов кэпсээтэ, сырдатта. Эһиэхэ баргытыгар өссө төгүл саҥа үүммүт күнүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Уон отон саҥа күн биэриини кытта тэҥҥэ уһуктан, Күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалыыргыт эһиэхэ биллэн турар махтанабыт. Саха көрдөр-иһитэр компания саҥа сыһыарытын хачайдаан туруорунуҥ, дьоҥутугар сэргэҕитигэр сүбэлээн, тыа иһигэр интернет бар эрээри биһи каналбыт көстүбэт буоллаҕына кинилэр бу сыһыарыы нөҥүө биһини көрүөхтэрин сөп. Биэриилэрбитин, ону тэҥэ радионы, уоннаттан сахалыы сериаллары, онтон да атыны барытын бу биир сыһыарыы нөҥүө булуоххутун сөп буолар. Бу уҥа-хаҥас баар сигэлэринэн түлүпүөҥҥүт камератын даҕатаҥҥыт хачайдаан, тускутугар туһаныҥ диэн эһиэхэ этэбит, баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги биэриибитин клибынан түмүктүөхпүт. Константин Степанов толорутугар билигин салгыы клип көрөбүт. Онон биэриибитин түмүктүүбүт. Онтон хассын хас сырда чэппиэр күҥҥэ эһини кытта эмиэ көрсөргө бэлэммин. Онон чэппиэр күн эмиэ тэҥҥэ саҕалыахпыт диэн эһигини ыҥырабыт. Ону күн устата бүгүн саха телевизиятын кытта бииргэ тэҥҥэ эрэ буолун. Киһиэхэ.